Kua heke iho a Ngāhiwi Tōmoana i tōna tūranga toihau o te Ohu Kai Moana, nā te mea kāre taua tūranga ōna i whakahouhia ake anō e te Kāwai Taumata i roto i tā rātou hui i tērā wiki. Tokotoru ngā māngai hou kua whakatūria ki te Ohu Kai Moana, engari kāre anō te toihau hou kia whakaingoatia. E whā tau a Ngāhiwi Tomoana e noho ana i runga i te ohu kaimoana. Engari kāore te Kāwai Taumata, te poari tohu i ngā mema o te kōmihana, i whakahou i tana noho. I te mea ko te wahanga kia kia Ngāhiwi, rātou ko Archie Taiaroa me Koro Wetere, Kua tae ki te mutunga o te wāhanga i whakatū ai rātou ki runga i te poari o Te Hukaimoana. Engari he aha rā te take? Nā te kāwai taumata te noho a Rikirangi Gage i whakahou, engari kaua ko tērā a Ngāhiwi Tomoana. He tohunga ki roto i, i tohunga ki roto i ana tūranga katoa, ā, me tana noho ki runga i Te Ohukaimoana, ka nui te nui o ana mahi, ā, ki reira he heamana mā mātou. Kotahi tau a Ngāhiwi Tomoana e hautū ana i te kōmihana. E toru tau i mua i tērā, ko ia te heamana tuarua. Engari, e ai ki ngā rangahau a Te Karere, kāore ētahi o ngā mema o te kāwai taumata i tautoko i ngā mahi a Tomoana. Koinei te take kāore rātou i whakaae ki te whakahou i tana tūranga. Nā te Minita i ngā Take Māori a Ngāhiwi Tomoana i tautoko hei heamana i te tau 2009. Heoi hei tāna i te rangi nei, kāore ōna mana e pā ana ki te whakatūranga o ngā mema o Te Ohu Kaimoana. Nō reira kāore i te tika kia kōrero ia mō ngā mahi a te kōmihana ake. Tokotoru ngā kanohi hou kua tohua ki runga i te poari. Ko Matiu Rei, rātou ko Hinerangi Raumati, ko Jamie Tuuta. Kei te whakatā a Tōmoana i āna mahi hei heamana mō Te Rūnanga o Ngāti Kahungunu. Jasmine Pearson, Te Karere.